Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам ыытааччы Нюргуяна. Каждый человек любит и ценит свой дом и свою семью. Ведь дом является собственной крепостью, где можно укрыться от любых жизненных невзгод. А люди, которые в нем живут, всегда поймут и поддержат в трудную минуту. Это и есть семья. Итак, наша сегодняшняя тема передачи «Семья – основа жизни», а также будем учить именное сказуемое с аффиксом «лах». Хас биирдии киһи бэйэтин дьиэ кэргэнин, дьиэтин-уотун таптыыр уонна харыстыыр. Киһи бэйэтин дьиэтигэр сынньанар, араас олох охсууларыттан хаххаланар. Онтон ол дьиэҕэ олорор дьон ыарахан түгэҥҥэ өйдүөҕэ уонна өйүөҕэ. Ол барыта биһиги дьиэ кэргэммит буолар. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ дьиэ кэргэн олох төрдө. Ону тэҥэ ааттыыр лаах сыһарыылаах кэпсиирэни үөрэтиэхпит. И как всегда в нашей передаче пришли учить якутский язык Дана и Миша. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ Дана уонна Миша кэллилэр. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүнэ! Туох сонун үөрэх хайдаҕый оҕолор? Мин үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын. Биһиги оскуолабытыгар олимпиада буолбута. Онно мин кыттыбытым. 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 Маладьыас, Дана. Антон Мишаҕа туох сонуннааххын? Барда итиннэ таһырдьа тымныйда кыһыммыт кэллэ. Маладьыастар. Онтон саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит. Билигин биһиги тугу үөрэтиэхтээхпитий оҕолор? Билигин дьиэ кэргэн олох төрдө диэн тиэмэҕэ саҥа тыллары үөрэтэбит. Уонна ол тыллары хатылыбыт. Саамай сөп. Билигин биһиги саҥа тыллары үөрэтэбит. Чэйин эрэ оҕолор, үөрэтэн саҕалыыбыт. Аата кимий? Аата кимий? Аата кимий? Кини аата кимий? Аата кимий? Ага. Как его зовут? Идэтэ тугуй? Идэтэ тугуй? Кем работает? Хаһый? Хаһый. Х. Хаһый. Хаһый. Сколько? Хайдах? Хайдах. Какой? Улахан? Улахан. Большой. Уһун. Уһун. Длинный. Үөрэх. Үөрэх. Учеба. Дьарык. Дьарык. Занятие. Таптыыбын. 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 Люблю. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Аата кимий? Как ее его зовут? Идэтэ тугуй? Кем работает? Хаһый? Сколько? Хайдах? Какой? Улахан? Большой? Уһун? Длинный? Үөрэх? Учеба? Дьарык? Занятие? Таптыыбын? Люблю. Дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээн эрэ оҕолор. Мин дьиэ кэргэммин билиһиннэрэбин. Мин ийэм ата Алла Алексеевна, кини секретарь. Мин аҕам ата Евгений Михайлович, кини все, все парынан үлэлиир. Мин балтым ата Вика, кини оскуолаҕа үөрэнэр. Дана. Мин дьиэ кэргэним улахан. Мин ийэм ата Анна Сергеевна. Кини кыракый быраатым көрөн олорор. Мин Кини кыракый бырааппын көрөн олорор. Еще раз. Еще раз, Дана. Кини Все заново. Мин дьиэ кэргэним улахан, мин ийэм ата Анна Сергеевна, кини кыракый быраатым көрөн олорор. Бырааппын. Бырааппын көрөн олорор. Мин аҕам аата Алексей Александрович. Кини харабыл капитанынан үлэлиир. Мин быратым Ярослав. Кини детсадка сылдьар. Мин эбэм ата Галина Иннокентьевна. Кини диэки олорор. Мин аҕам ата Александр Иннокентьевич. Кини дьиэ олорор. Дьиэҕэ олорор. Олус үчүгэй. Кырдьык даҕаны дьиэ кэргэн олох төрдө буолар. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята будут использовать в предложении именное сказуемое с аффиксом «лах» вместе с новыми словами. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын ону тэҥэ ааттыыр лаах сыһарыылаах кэпсиирэни этиигэ киллэрэн тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн үөрэппит тылларбытын уонналаах, сыһыарыылаах тыллары этиигэ киллэрэн онньоон көрдөрүөхпүт. Добрый день, дорогие телезрители! Сейчас мы вам покажем, как правильно используется в предложении именное сказуемое вместе с аффиксом «лах» с новыми словами. Дорообо сайыны туох сонун? Үтүө күннэн оскуолабытыгар ийэ тыл күнэ буола турар. Онно кыттаҕын дуо? Семен Данилов хоһоону этиэхтээхпин. Олус үчүгэй. Эн үөрэҕиҥ хайдаҕай? Үөрэх этэҥҥэ. Үөрэҕин таһынан тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Үөрэҕим таһынан иллэҥ кэммэр спордунан дьарыктанабын. Маладьыас, үөрэхтээх, үрдүк культуралаах киһи буоллаххына элбэҕи ситиһиэн. Махтал, эн үөрэххэр эмиэ кытаат. Сөп. Этэҥҥэ буол. Көрсүөххэ диэри. Ребята, я вот написала на доске предложение, а вы должны вставить сказуемое в прошедшем времени. Оҕолор моҕотойу маска таһаар, ыттар дьабараны хорооҥҥо киллэр, дьахталлар хотоҥҥо ынахтары ыа. Биһиги Мирнэй куоракка үөрэн. Оҕолор фабрикаҕа алмааһы көрөн сөх. Бу сири ханнык дьон оттоо? Чэйин эрэ, кэпсиирэлэрин уларытан биэриэхтээххит. Миша, ты закончил? Да. Ага, начинаем с тебя. Оҕолор моҕотойу маска таһарбыттара. Маска? Маска таһарбыттара. Маска таһаарбыттара. Дьахталлар хотоно ынахтары ыабыттара. Сөп. Оҕолор фабрикаҕа алмааһы көрөн сөхпүттэрэ. Еще раз. Оҕолор фабрикаҕа Фабрикаҕа. Фабрикаҕа алмааһы көрөн сөхпүттэрэ. Сөп, маладьыас. Дана. Ыттар дьабараны көрүнэ кэлэрбиттэрэ. Хорооҥҥо. Хороҥҥо кэлэрбиттэрэ. Сөп. Биһиги Мирнэй куоракка үөрэммиппит. Еще раз. Биһиги Мирнэй Мирнэй куоракка үөрэммиппит. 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 Сөп. Бу сири ханнык дьон оттубутай? Еще раз. Бу сири Бу сири ханнык дьон оттубутай? Оттообутай. Оттообутай. Замечательно! Вы отлично справились с этим заданием. А теперь давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно в письменном виде переводятся мини-диалоги. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини билигин биһиэхэ тэттик кэпсэтиилэри сурукка киллэрэн хайдах тылбаастыырга үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандаара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! Как у вас дела? Сегодня мы узнаем, как переводится в предложении именное сказуемое с аффиксом «лах» вместе с новыми словами. Дорообо, Саина! Туох сонун? Здравствуй, Саина! Какие новости? Үтүө күнүнэн! Оскуолабытыгар ийэ тыл күнэ буола турар. Добрый день! В нашей школе проходят дни родного языка. Онно кыттаҕыҥ дуо? Ты участвуешь там? Семен Данилов хоһоонун этиэхтээхпин. Должна прочитать стихотворение Семена Данилова. Олус үчүгэй. Как здорово! Эн үөрэҕиҥ хайдаҕый? Как твоя учеба? Үөрэх этэҥҥэ. С учебой все в порядке. Үөрэҕиҥ таһынан тугунан дьарыктанаҕыҥ? Чем ты увлекаешься помимо учебы? Үөрэҕим таһынан иллэҥ кэммэр спордунан дьарыктанабын. В свободное от учебы время я занимаюсь спортом. Маладьыас! Үөрэхтээх, үрдүк культуралаах, өйдөөх буоллаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Молодец! Если ты будешь образованным, культурным, умным, то ты многого добьешься. Махтал! Эн эмиэ үөрэххэр кытаат. Спасибо, тебе тоже успехов в учебе. Сөп, хорошо. Этэҥҥэ буол. Всего доброго. Көрсүөххэ диэри. До встречи. Сегодня мы с вами узнали, как переводится именное сказуемое с аффиксом «лах» вместе с новыми словами. Учите и любите якутский язык. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт, инникитин даҕаны бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги тугу үөрэттибитий оҕолор? Бүгүн биһиги дьиэ кэргэн өлөөхтөрдө дьиэн диэн тимини кэпсэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги дьиэ кэргэн олох төрдө диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Сана тыллары уонналаах, сыһырыллаах ааттыыр кэпсиэрэни биэрэбит үөрэттибит. Саамай сөп маладьыастар. Бүгүн биһиги саҥа тыллары уонна ааттыыр лаах сыһыарыылаах кэпсиирэни үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Семья – основа жизни», а также учили именное сказуемое с аффиксом «лах». Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!